Singida chukugi sung labmi dojuwandi. Hema sangi chomdende sa magibi hema zamling nalu kyawa tsa le shashidi shunu. Kuki china sangi chomdende chei gap turichin jibe kutunu. Dega kogi chapsi chongwi nase nalu singi apa chida shugu sum tuyobime. Singi di lona jumbe dobe kablo kikoye yobeka wanse chin jibe doyoble juna le shadupsunu. Iru kora lona ki zugi topshu soye nyamde kora chafunale shikara tuen masub chilo chusunu. Dele kogi busum poshimle alo apa shu bera nongme da jobara shinizum chidu. Debole ngagi mise chinalo drubebi junoso shafu chigi zawar baja deyu. Chegi dekha son shimle temba shu mare selabno. Kong chugusum dewa cheni degi apai junogi kole kouchi nami same semgadi dechele sane dekha sonde junosu temba kong shimle apai donka keno. Dele singi apadigi kore chugusumlu junosu dandabe gosha chapchino. Singi apagi darile ani junosugi che sumgi mise gato tobe chongzu ngara che busumda chikha dwedi dabin shiru logi myonime se chugusumlu labno. Kong singi chugusumge apalu lejum beni se kelang beyuru kora gubi junosu top tsawi shule kong kage apadi dazin mabewa shanu. Debole apadi kore alu tsulu tadi nami same sem shidi ngui radiogup chunu. Ani lojusu chai gyabi sendi singi apa beso chunu. Dele gyabi singi api nedandi lejum pe kendi chugi busumlu misi china nami je motubi labja chipchungobe sesunu. Dele singi apalu tapshichi tuen nashimle lok chusunu. Singi chukusumgi chai gyabdi kongi apa besa chunu se hakushimle kong chachab digi kole san landi tsapsa riribe apa desa chunu. Singi apagi chai gyabdi nami same jansim chenchi imbe. Ngalu gyabgi pechu china chala kanewa ka chetodo chi nai. Ani chala di nigi mise chinalu rumi juno sule ladi nami same tsa chetodo chi imbe. Chala di atara ngarada chikashadi dazin tabgobe sunde che sumle ngalu lejumbe dazin be medilu chala di tugobe kanande se kong chuku sumlu labno. Ani lojutsu go chi ditele kong chuku sumgi koreki zasan soya kidi apada chika dweba onu. Dele kong singi chuku sugi apalu kate tata lejumbe dazin be di gato tobe shanu. Debole singi apaye gaki ngale tsirim be disunu. Longo le shagi jable singi apati chungsunu. Dele chukusumge kore apati lejumbe dazi beise apaki shujadi konsumgi chigi ben chilo topse kapto chabdi tsuni gotsunu. Konsumchara apa dosi japuna sondi apaki dazin tabjabi pechudi kapchi tawi kap dina do bom sumjam chitonu. Dilutadi kon chukusum namto landi kachi beo dagara masheba dubi bana chay gyab chendi ay chegi apadi chongsunu mo che chugusum junulu döpchedi rangi apo danzim mabewa ko jamidi che ngosagu du mare sesunu. Kon chugusum ngotsawi shugi gudu saka tsukdi denu. Dele chay gyabgi chegi apagi chelu nami sami jambada tsewa ke denu. Chegi mesechi gato tobe janigi tenlu kogi juno drumitsu gara pasem kane makeba den debe gosha chapchinu. Deboda che tsugi apade namebe ko jani memba lejumbe danzi begob i sesunu. Lakwardu che gyabgi ngachiri mesedina zatsadi rinchin sile lakdi ka che debole ngachi kaaragi jambada tsewa kedi rangi zatsada chika degob i. Dimatse namra bero rangi zatsatsu jakwa chudi ko shani meo se kong chukusumlu kalop nanu. Register today at www.educareskill.com. Download or update your Educare Skill mobile app from the Play Store or the App Store.